pla ƀuôn sang đih tơjĕ hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yet lê, Cộng hòa hăng Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn ñu lĕ anai lĕ kơ tơlơi hơdră tơ ñu tơlơi rĭm thŭn kơ tơlơi hơ̆k mơak lơ 30 blan 4. Yua anŭn hơnai lĕ jing ñu rơkâo kơ ƀing tơpul Đảng Cộng hòa hơnai lĕ ñu ră ruai kơ lĕ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi Đảng Cộng hòa ƀu hmâo tơgŭ Đảng Cộng sản ôh. Mơ̆ng hlâo dih. Yua Mi lĕ ñu rút quân, hiư̆m pă rút quân yua anai ký Hiệp định Paris. Anŭn Mi ñu rút quân. Anŭn hmâo mơ̆ kơ Đảng Cộng hòa hơnai lĕ ñu ƀuah tơ ling kahan Mi, jing ƀu rơi tơgŭ jing. Anŭn ƀu hmâo dŏng ƀu phao, ƀu hmâo ƀu phao tŏng tơl. Samơ̆ quân đội ñu lĕ, ñu quân đội 18 anŭn lĕ, anŭn gah tơpul anŭn lĕ, ñu mă bruă, ƀu thâo anŭn pơdah ôh, jing pơdăp bí mật mơ̆n kơ tơlơi tơbiă anai čar rơngiao lui hĭ ƀing ling kahan pơlon. Anŭn kơmơi hmâo video, rup ƀơi tlôn ñu iâu lịch sử cận đại 107 anai. Tơlơi mơdah đĭ tơlơi mơthưr, tar ƀar mơnuih thâo kơ tơlơi hơdră kơ Đảng Cộng hòa đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Cộng sản Việt Nam lĕ tui đaŏ kơ Đảng Cộng sản, ñu ƀu hmâo mơta kơ̆t tơlơi hmâo tơ ñu ôh, ƀun tơnap rin pơmă. Mơ̆ng lŏn čar Việt Nam sa mơnuih Sài Gòn. Ñu iâu tơ người Nam Cộng hòa. Drŏng pơmă. Ƀing miền Bắc hiư̆m pă, tơnap tap tơnăm mơnuih ñu ƀu hiam rơkơi hiam bơnai ôh sat su sel luč. Lĕ ñu trŭn, lĕ ling tơhan ană biă ñu lu mơ̆n. Mă mơ̆ng 12, 13 thŭn. Tui nao pơhrăm tơhan tơblah ñu mă kơ chiến thuật ñu mă mơ̆ng Trung Quốc. Yua anŭn kơ tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu dăng dua djuai ania anŭn lĕ. Djuai ania thŭng djuai ania tưr. Kơ tơlơi pơkơdơ̆ng lĕ. Ƀu hmâo tơlơi tơm đơr ôh. Yua hiư̆m ƀơi, miền mơ̆ng miền Bắc ñu yua hmâo tơlơi dưi lĕ. Yua hiư̆m pă hơdră kơ tơlơi Hiệp định Paris. Mơ̆ng či hmâo tơlơi dưi lĕ, ñu brơi ký Hiệp định Paris. Jing ủng hộ anŭn lĕ ñu hmâo mŭt tơma leh dơ̆ng ñu mă pran jua ƀing tơpul Bộ Ngoại giao dih. Kơ tơlơi quốc tế, ñu nao vấn đề nhân quyền anŭn. Anŭn ta dưi iâu klĕ ling kahan Mi, mơ̆ng anŭn mơnuih Việt Nam Cộng hòa djai lu, djai yua kơ tơlơi đuaĭ lui gơ̆, tui rŭ rui anai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơbiă video, ƀơi tlôn màn hình tlôn mơ̆n ƀă. Lăng tơlơi dlê anai. Với mục đích phổ biến đến quý khán giả những tin tức và sự kiện mới xảy ra nơi địa phương, khắp nước Mỹ cũng như ở Việt Nam, và đồng thời để tường trình và nhắc nhở lại những biến động lịch sử hay tạo nên nguyên nhân cũng như những hậu quả lẫn hệ quả của tình thế hiện tại đang diễn ra trong nước và khắp nơi trên thế giới. Và chúng tôi đang thực hiện chương trình lịch sử Việt Nam cận đại trải dài qua những thời điểm trọng đại 1945, 1954, 1963, 1975. Và với sự tham dự trực tiếp hoặc gián tiếp của những nhân vật đã có mặt trong những giai đoạn vừa kể. Và kính thưa quý vị, hôm nay chúng tôi xin kính mời quý vị cùng theo dõi buổi nói chuyện đặc biệt với quý Yua anŭn ta ƀuh ñu ră ruai lĕ tơm gưl tơm rơnŭk kơ tơlơi bruă mă anai hăng tơlơi phiăn đưm dih. Truh cận đại anai lĕ jing ta ƀuh abih bang bruă hơdră ñu kiăng chiến thuật kơ abih bang anŭn kah ñu thâo čar rơngiao kiăng thâo tŭ jum leh dơ̆ng pŏk klĕ hăng tơlơi phiăn tơ ñu tui nao kơ anai ñu iâu Cộng hòa xuất hiện lại ở Việt Nam. Anŭn tơdah ih lăng mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai lĕ ñu ngă hiư̆m pă ƀing mơnuih Việt Nam mơ̆n, čŭt sum ao ling kahan đưm, kahan Mi đưm dih, dŏ ƀơi lăm ngày lễ ngày 30 tháng 4 anŭn lĕ. Hmâo kơ kơna nao mă ƀing an ninh Việt Nam, hmâo mă nao mă nao krư̆ tăp năng tơña, cuối cùng tơ jơlơi yua kơ čŭt sum ao anŭn. Samơ̆ đối với luật Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo, ñu hmâo čih ôh tơlơi phân biệt tơlơi ngày lễ lĕ čŭt sum ao anai, ƀu čŭt sum ao dih. Samơ̆ truh hrơi lễ, lễ kơ tơlơi yôm phăn kơ lŏn čar Việt Nam lĕ hmâo mơnuih čŭt sum ao Đảng Cộng hòa, lĕ hmâo mơnuih mơ̆ čŭt sum ao ling kahan mơnuih đưm. Lĕ ñu nao mă krư̆. Anŭn arăng ñu hmâo Cộng hòa trở lại Việt Nam lần hai. Anŭn anai ñu iâu mở đầu pŏk hơdră blung kơ tơlơi Việt Nam Cộng hòa či pơkơdơ̆ng klĕ. Anŭn tơdah riêng Việt Nam Cộng hòa hơnai lĕ tơdah Mi bật đèn xanh tơ ñu. Leh dơ̆ng ñu dưi ngă abih bang. Samơ̆ hơnai Mi ka ƀu dưi bật đèn xanh ôh. Yua dah kơ hơdră hơdră anai lĕ nao hăng tơlơi geh găl. Ñu iâu tơlơi geh găl, tức là rơnŭk ta anai rơnŭk thời bình, ƀu djơ̆ rơnŭk thời chiến ôh. Samơ̆ có thể tơdah Việt Nam ñu khăng, ñu ƀu thâo tih ôh, có thể mơ̆ng anai pơ anăp Việt Nam bùng nổ thứ hai. Kơ tơlơi lŏn čar Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu pơplih chiến lược hơnŭn. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ơi tha anai rơ̆t lĕ, ră ruai, pô anai tơña kơ tơlơi ñu. Hăng rơnŭk đưm dih. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi, hơdră. Laih hiư̆m ƀơi, Mi. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi kơ ling kơhan Đảng Cộng Hòa. Hmâo ƀu rơi hĭ, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, kơ tơlơi lŏm ta, kơ tơlơi gun tăk nŏk tap anai. Anai mơi brơi sem lăng, hmư̆ kơ tơlơi phái đoàn tơ ñu, ƀing ling kơhan tơ ñu. Thiếu tướng Lê Minh Đào. Và Kim Ngân xin hân hạnh kính chào Thiếu tướng Lê Minh Đào. Tôi xin được trân trọng kính chào quý khán thính giả và thân mến chào cô Kim Ngân. Vâng, Kim Ngân rất là hân hạnh được tiếp đón Thiếu tướng Lê Minh Đào trong chương trình Lịch sử Việt Nam tuần này hôm nay. Thưa với Thiếu tướng, chúng ta biết là những cái báo chí và cái dạng quốc nói chung, hay là báo chí Mỹ nói riêng hầu như là không bao giờ khen ngợi quân đội Việt Nam Cộng Hòa, nhưng hầu hết đều phải công nhận những trận đánh Xuân Lộc và Long Khánh là một kỳ tích của quân đội Việt Nam Cộng Hòa với sư đoàn 18 là đơn vị quyết định. Thế như vậy muốn nhận được cái sự mà tôn trọng này đó thì Thiếu tướng và những người lính của mặt trận Long Khánh đã chiến đấu như thế nào và trước hết Thiếu tướng có thể cho biết các điểm chính và diễn biến các mặt trận chiến. Cái điểm chính thứ nhất là tôi xin nói cô là lính sư đoàn 18 họ không phải bị bắt buộc đánh, mà họ hăm hở để họ cho nó vô họ đánh. Bởi vì có thể nói là lính sư đoàn 18 họ được trui rèn từ năm 72 cho đến 73, 74, 73, 74, 75, 72, 54. Họ là cái đơn vị trừ bị trung quân đầu ba. Và chúng tôi đã có một những cái kinh nghiệm mà giải tỏa tất cả những trận lớn chẳng hạn như Thái Hưng, Rạch Bắp. Anŭn anai ta, jih anŭn tơlơi čun tơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdră tui kơ ră ruai anŭn lĕ, sum ƀâo anŭn ră ruai. Ñu lĕ miền Bắc lĕ, biă mă ƀu hmâo kơnơ̆ng anŭn blah ngă ôh kơnơ̆ng ñu. Ƀu thâo kơ tơlơi kiă kriê anai yơh, tŭ hơnih đôč yơh, kơ tơlơi tơdah hmâo mơnuih rơmut mă, thì kơ ñu ngă. Quân đội 18 anŭn. Pơ anŭn ta ƀuh nguyên nhân tơbiă mơ̆ng phŭn akha mơ̆ng ƀơi kơ biă, kơ tơlơi ƀu kiăng nao blah ôh, yua dah miền Bắc lĕ, tơdah miền Nam trŭn nao blah, nao trŭn nao blah miền Bắc tơ lĕ. Jing tơlơi anŭn lŏn ala miền Bắc lĕ ƀu djơ̆ lŏn ala kơ Việt Nam ôh. Tui yua anai lĕ jing sră anai lĕ jing miền Bắc đôč, ñu xâm lược jing. Ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc, ñu trŭn nao blah pơ Sài Gòn, truh pơ Tây Nguyên. Anŭn ta ƀuh ră anai, hơnai lĕ ta ƀuh rơnŭk đưm tơ lĕ, đối với Đảng Cộng Hòa hơnai ñu mdrŏng hŏk mơak mơai tăm yơh. Tơlơi quán cà phê, karaoke anai dih dih tơ ñu lu. Samơ̆ ñu hlâo ta hŏk mơak ñu ƀu thâo kiă kriê ôh, kơ tơlơi guai, ƀôdah tơlơi mŭt nơre tơlơi ƀing tuai rŏh, mŭt nơre hăng tơlơi čar ñu. Ƀơi anih Sài Gòn. Tơ hmâo tơlơi bruă anai hiư̆m pă, ƀu ñu iâu kơ čar Mi, nao can thiệp brơi, pơgang brơi tơ ñu pơphao kơtuang. Lu kơ tơlơi hơdră mă bruă ƀing ling kơhan anai dih kiăng pơgang. Sum blah yua anai miền Bắc. Rơnŭk đưm dih miền Bắc ƀu djơ̆ hmâo hiện đại mơsĕ anai ôh. Miền Bắc đưm dih rin ƀun tơnap mă sai huă tơ hmâo ôh. Ƀơ̆ng pơblang. Lĕ dơ̆ng kơtor ƀu hmâo lĕ mơ̆n, lĕ hơdip mơ̆ng Trung Quốc. Pơjeh pơblŏm mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n mă lu. Ñu iâu Mi ñăt anŭn. Ƀu djơ̆ Mi ñăt ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ôh, Mi ñăt mơ̆ng Trung Quốc biă. Ñu pla Mi ñăt anŭn kah ñu tui čem ling kơhan. Trŭn mă, blah anai blah dih anŭn. Tơm ƀing mơnuih ñu iâu tướng ñu. Pơprŏng prŏng đôč yơh, tui huă djơ̆ sai. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih sek prek, ƀing ană ƀôn sang, ƀing ling kơhan, hmâo tui huă sai sa ƀơ̆ng pơblang đôč. Laih dơ̆ng sum ao čôt kăn hmâo lĕ mơ̆n. Rơnŭk ñu đưm dih. Ƀing gah miền Bắc anai. Samơ̆ gah ƀing mơnuih Cộng Hòa anai lĕ ñu hmâo sum ao čôt, hmâo teh đĭ, hmâo sa hơi laih tơ ñu. Miền Bắc anŭn tăng wiang gleh mơ̆n hmâo. Tăng wiang, tăng wiang mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n ñu mă. Anŭn hơnai arăng ră ruai kơ lĕ tơlơi lịch sử kơ tơlơi Đảng Cộng sản hăng Đảng Cộng Hòa. Ñu phara tăm yơh. Anŭn arăng ră tơña hơnai miền Bắc hăng miền Nam mơ̆ng pă ñu tơbiă. Ñu tơbiă mơ̆ng Trung Quốc sa đôč yơh. Samơ̆ ñu tơbiă Trung Quốc ñu hmâo Trung Quốc ta ñu iâu mơ̆ng Bắc, mơ̆ng Nam, mơ̆ng Tây. Tơlơi lu djuai ania tui ta ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hơnai lu djuai ania. Ăt Việt Nam mơ̆n iâu. Tui gah Việt Nam Trung Quốc tui mơsĕ mơ̆n. Anŭn hơnai lĕ ñu miền Bắc hăng miền Nam anai ƀu pơnô ôh, mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu dŏ ĕp jơlan. Có thể ñu sẽ bật klĕ, dah đĭ bật klĕ kơ tơlơi ƀơi anih chiến lược thứ hai ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Dah ñu ngă anai, tui ngă. Samơ̆ hơnai Mi lĕ ka ƀu bật đèn xanh. Tơdah Việt Nam ñu khăng, tui mơ̆ ră ruai blung anŭn lĕ. Ñu sẽ bưp kơ tơlơi anŭn. Ñu khŏm yua dah lĕ Cộng hòa hơnai ñu lu laih. Dram gơnam ñu, tơlơi abih bang bruă ñu tơki kơ arăng tơlơi hiện đại sel đôč. Riêng kơ miền Bắc, tơdah ƀu hmâo Trung Quốc. Miền Bắc anŭn một sớm một chiều sĭt ngă anŭn laih. Lĕ čih tlưh yơh, khua kơ pô. Anŭn mông anai bơni ƀôn sang khăp ing tơlơi čih lĕ anai 10 mơnit, 10 mơnit mông tơ̆k ƀơi truh tah đĭ kơ tơlơi čih lĕ. Grăp hrơi mông mơthưr ƀing Cộng hòa hăng Đảng Cộng sản Việt Nam. Mông anai pơanăp sơpăt lĕ, lĕ pơsung blah tơ ñu.